Kay p'unchaypi munasqa hermano, hermana, wawqi masi, qallariyta munani kichariyta devoción matutinata uj tapuywan. Jesucristota rikuyta munaykichu? Mayqen kanman kutichiyniyki? Niraj willasaspa qanqa uyarispa kay imatachus Jesucristo mañarqa sapa ujninchejmanta. Sichus qanta nisuykiman munasqa khuyamasi, k'aya minchha wañupuyki, manaña kawsayniyki kanqachu, imatá qan ruwawaj? Llakiykuwajchu tal vez k'umuykuspa puriyachaykimanchu, imatá noqa ruwasaj o tukuymanchu cuentaykiman wañupusaj, wañupusaj nispa? O tal vez kusikuyniykiwan mask'aykimanchu contraykita, perdonta mask'ayta Señor Jesucristomanta tukuy juchaykimanta. Mayqen kanman qanpaj ruwayniyki munasqa khuyamasi. Ajinata munasqa khuyamasi kikillantataj Jesucristota taporqanku icharí? Payqa Diosninchej Tata kachamorqa kay jallp'aman, kay pachaman uj propositoyoj, salvananpaj tukuy runasta, qanta noqata. Jinallataj payqa jamusqanmantapacha aycha runa jina kay pachamanqa, payqa mana juchallikorqachu. Pero chaypitaj pay yacharqa crucificasqa wañunanta. Chayrayku paykunataqa tapuspa karqanku, Noqayku rikuyta munayku Jesucristota, maypita riykuman? nispa. Jinallataj payqa declararqa nispa, Qankuna Jesucristota rikuykichis, Diospaj Wawanta crucificasqata janqay monte Calvariopi, nispa. Tukuypis mana creerqankuchu, pero Jesucristoqa yacharqaña, qanrayku noqayrayku payqa wañunanta, juchanchejmanta payqa pampachanawanchispaj. Jinallatataj tukuy nanaywan munasqa khuyamasi karqa Lázaro, maychus hermananqa María Martawan, icharí? Paykunaqa askhata munakorqanku Señor Jesucristota. Kay iskay hermanas willajtin Jesucristomanqa imaynataqa Lázaro wañorqa nispa Jesucristopis llakikorqa. Payqa sonqon ukhupi anchatataj waqallarqataj, porque wawqen karqa, amigon karqa munasqa khuyamasi. Jinallatataj niwanchej ajinata declaración mask'asqata maychus kasan kay carta Juan 12 13 iskay chijllasqan nin ajinata. Chaywanpis mayk'ajchus kay pacha jallp'amanta oqharisqa kapusaj chhikaqa tukuyniykuta noqa kikinman aysakapusaj, nispa. Imaynatá Señor Jesucristo oqhariwasun kasqa pay chhika kikinta jallp'amanta munasqa khuyamasi? Jinallataj kayta niwanchej, si qan rikuy munayki Jesucristota chayqa, yachanayki tiyan, payqa resucitarqa, riporqa icharí janqay pataman, kikillantataj Diospaj qhelqasqa niwanchej kutimuspa kanqa, iskay kutimanta payqa kutimonqa, may jatun chay kanqa p'unchayninpi, jinallataj tukuy rikuspa kasun. Preparakuna, orana, ñawina Diospaj qhelqasqanta, chantapis yachachina wakin familiaresninchejman Diospaj munakuyninmanta, jinallataj pay rikhuchiwasun jatun munayninta sapa ujninchejpaj. Kay yachay kachun sapa ujninchejpaj munasqa wawqe masiy, chantapis noqanchej tinkunakusun watejmanta, icharis? K'ayakama.